Adâ' orèng, ghi'. Adâ' orèng, seppè. Tegghu' maso' dhiyâ. Undangan kol 8. Kol 8, jân, iyâ. Didin, mayu, Kak. Tos, tos, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lè', Dam. Bânnè, Lè', yâ. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Bânnya'. Iyâ, iyâ, apa ma' anak-anak dâ'? Kan bâdâ undangan, yâ, Lè'? Satèya? Undangan kok ta' ngundang, kèng sapora, yâ. Jadi, iyâ. Polana arèya Covid, kan? Dâri jhâ'. Ate, ate, wè. Dâ' toju' na', Lè'. Yâ, para, maksudnya. Maksudnya, engko' toju' dimma? Iyâ, mereka lagi kursi, wè. Na', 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 na'. Bân toju' dimma? Berarti engko' toju' na', yâ, Pak Lebun? Iyâ, iyâ, iyâ. Bân mungkin karena bâbinè', iyâ, parang Pak Lebun, Pak Ketua. Bânnè polana bâbinè', bendahara AKD. Oh, iyâ. Nyaman. Cangkolang. Camat polana TikTok nang iyâ, Pak Ambu. Mbak ini Pak Ambu. Saporana ko, iyâ, Kak? Saporana, iyâ, Kak. Cek kok sangguin kursi teppa' ka mèja. Lah, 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 lah. Mayu, anu. Kok toju' dissa'? Iyâ, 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 pada kursi nang. Talangkong, talangkong, talangkong. Iyâ, iyâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Singkat bisaos, dhâggi' dân kaulâ ngundang para panjhennengngan sadhâjâ, ca-kanca kalèbun, kalabân maksod sareng tojjhuwân bâdâ kaulâ sè mosawara'aghina. Dhâddhi, dân kaulâ mosawara nèka dhâggi' dhâggi'ân pasra dâ' ka panjhennengngan kadhi ponapa saèna. Karna dân kaulâ bâ'âri' kanto èrabuwi Pak Camat, cè' lagghuna rajâ. Dhâddhi nèka dhâggi' ta' osa pon cè' serius, ya, nyantai bhâi. Ngghi, ngghi, ngghi. Sampèyan mon parlo bâdâ tanya'aghina sè tentang Pak Camat dhâggi', anèka dhâjjhu sharing, torè. Ngghi, ngghi, sharing, sharing. Dhâddhi, polana bânnya' kalakowan, sampèyan, ya. Pokokipun. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sèngko' rèya, ta' bhâsa, ya, Pak, ya. Sèngko' makèlè dâri ca-kanca kalèbun, rèya, terro atanya'a. Bâriyâna Pak Camat sè dâ' enna' bâ'âri' rowa, membahas tentang apa? Oh. Terus, bân polè yang bâdhi musyawara'aghi rèya masalah apa? Sakalangkong. Iyâ, sakalangkong. Anu, bâ'na rèng la, apa la, tamaso' buka, engko' sè parlo alanjuttaghi, Pak Camat sè dâteng ka engko' bâri' sè cè' lagghuna. Iyâ, tentang anu, Pak Camat yâ rapat neng kabupaten bân Pak Bupati, ca'an. Sala hasèlla rapat, èssèna rapat neng dissa', arowa karna situasi Covid satèya, situasi sè ta' aman dalam kesehatan, Covid. Corona. Corona 19 rèya. Dhâddhi, apa, pelaksanaan Hari Raya Idul Adha rèya, kan sabiyasa'anna ya kegiatan è dhisa orèng Muslim rèya, na'-kana' remaja terutama, arowa aghâbây anu kan, takbir keliling. Nabbhu tong-tong, Pak Kalèbun? Anja, arèya ello ghuli dingngaghi. Èngghi sapora, nonton sapora, Pak Kalèbun. Nyebbhul, nonton. Nyebbhul, nyebbhul, ngghi. Engko' ghi' acaca ta' marè kana bâ'na, anu. Bâdâ kembang apina, kan, ya? Aduh. Ya, lu. Aduh, arèya pakar. Arèya, antar kellong-kellong polè, arèya dhâddhi pakar, betul. Arèya dâ' iyâ songghuna, ya. Karena dari cerdasnya Bapak Bupati, kaangghuy menjalankan tugas Kabupaten Sumenep, lè ta' melanggar ka protokol. Dhâddhi Pak Bupati menghimbau dâ' ka Pak Camat se-Kabupaten Sumenep. Aro Pak Bupati, ya, menyarankan, menghimbau program takbir keliling rèya èpatadâ'. Tapè Pak Bupati bân Pak Fauzi, Wakil Bupati, sè calon sè dâteng rèya Pak Fauzi, Ngghi, ngghi, ngghi. Arowa, anu, angguy takbir, apa nyamana, online. Bârâmma mon online? Bârâmma carana? Online ini kenapa? Online, ya, Pak. Online. Engko' rèya online ko' ta' patè tao. Iyâ, iyâ. Online, online rèya. Èkèrèm ghâmbhâr ro bân anu no, bârâ. Video, nah, video, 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 nah. Layar, layar ro. Jangan niku, jangan niku, online itu lewat napa? Atakbir è roma. Aro jârèya rèya, Jan. Pak Camat sè nerrangngaghi ka engko' dâ' iyâ. Bârâmma carana? Tiap-tiap pendopo kecamatan sa-Kabupaten Sumenep, arèya mameddhek layar. Akan kalèbun bân anu soro kompol dissa'. Bahkan wargana soro aghibâ, ma'lè menghindar dari anu, dari takbir keliling. Takbir keliling. Memancing dari jârèya. Pon soro jâ-, jaga jarak, jaga jarak. Kabbhi jârèya. Bârâmma ca'na? Iyâ, mungkin mon neng dissa' iyâ ta', masalah jârèya engko' ta' tao dhâggi' mon la takbir keliling èsabâ'na neng pendopo kecamatan ngangghuy layar, iyâ dhâggi' kan ta' bisa èator. Iyâ ta' tao dhâggi' cara pengaturanna dah, Pak Bupati bân anu, pihak keamanan. Tapi Kapolres. Dalam, anu, protokol kan kudu jaga jarak. Masa ya, pas dâ' remma? Ya ta' sampè' jârèya soalla arèya bânnè anu, bânnè aghâbây peraturan. Dhâddhi engko' fokus sadhâjâ ya. Engko' menjunjung tinggi, menjunjung tinggi atas perintah Bapak Bupati yang diperintahkan kepada camat, engko' menjalankan tugas nyampèyaghi dâ' ka ca-kanca kalèbun arèya. Carana Kecamatan Ambunten, karena tiap kecamatan ya kodhu meddhek layar, aro ètengghu online dâ' ka pendopo, ka Sumenep. Ka bupati. Ka kantor bupati? Ka kantor bupati. Oke, oke, oke. Dhâddhi è dinna' rèya pèra' kabanggaan kaangghuy kalèbun se-Kecamatan Ambunten, karena sè ètonjhu' sè bisa online Kecamatan Ambunten bân Gending karo du'ân. Sè kecamatan laèn ro nèngghu anu engko' bân bâ'ân. Apa ko' sè èanuaghin bân bâ'ân? Entos ghellâ'. Termasuk sè tampillaghin. Mon jârèya ya mayu' ca-kanca kalèbun sè se-Kecamatan Ambunten arèya pakompak bârâmma ghuna akal è Kecamatan Ambunten sè bhâghusa. Sè ta' mengecewakan ka Pak Camat. Èngghi. Mon bulâ, Lè', satuju ka dhika. Maso' pendapat dhika ka bulâ. Mon ca-kanca nèko kompak, dhâggi' kaulâ dhândhâ neng kecamatan nèko asrè, lebur. Lebur. Ambunten perwakilan termasuk kecamatan sè solid bân kompak. Ngghi. Nèko bulâ ziarah. Bulâ tanya, lah, bulâ ollè lagi, semakin lagi. Karena semaraknya corona nèka, ghi, berarti. Oke, Lè', ta' ollè. Takbir keliling ta' ollè. Nah, soalnya. Pon èlarang, Bos. Tapè mon ngundang Pak Ahmad Fauzi ollè, calon wakil bupati. Boh, takbir neng è Sumenep, ro. Neng è pendopo. Kantor è pendopo. Dhika ghânèka bânnè urusan politik, Lè'. Iyâ, bunga-bunga. Kènè kok, anè kok takbir. Kan ghellâ' polè, Pak Kalèbun. Nèka Pak Ketua kaulâ bâdâ sè tanya'aghina. Somèngghâna bâdâ ca-kanca kalèbun pas sè nyambi kembang api moso srèng sè jeddhul-jeddhulan ghâruwa. Dhâmar korong polè. Dhâmar korong. Bârâmma napa ollè napa enten nèka ka kecamatan? Oh, jârèya engko' ta' andi' aturan, bâdâ neng Kapolsek, jârèya. Kapolsek. Kapolsek. Dhâddhi marèna. Tapè jhâ' rèng lakar kebiasaan mon hari raya arè jhâ' lakar bâdâ jârèya. Pas dhâddhi marèn dimusyawarahkan, konsultasikan ke Pak Kapolsek. Mungkin lebih saèna, Pak Ketua. Tanya'aghi saos ka Pak Camat ghâllu. Tapè dâ' iyâ, yâ, ta' ollè membahas lanjhâng mon can engko'. Karena pelaksanaanna rè pajhât mendadak. Pak Camat bâri' ghu-lagghu. Pelaksanaanna la dhâggi'ân. Arè engko' sè penting makompol bâ'ân, mayu jhâ' jhâng-lanjhâng. Arè sè ètampillaghinah apa? Takbir, takbir online rèya. Iyâ. Sapora, sapora. Mèghât dhâbu. Mèghât dhâbu. Maaf, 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 ca-kanca. Iyâ, iyâ. Maaf, maaf, maaf. Iyâ, iyâ. Maaf, saporana. Dhâggi' nèko kaulâ sakanca kalèbun nèka èondang ka kecamatan. Lah, kan mangkana jhâ' èondang. Kan iyâ share-aghi bâdâ nèng grup kan. Pokol sanapa? Pokol 7.30. Malem. Pokol 7 marè Isya. Jhâ' loppaè pakaian muslim potè. Oh, tangghungnga Pak Camat. Pak Camat mon ta' ngangka'è sè ngondang, kecewa. Sè lebbi kecewa, satèya rè tadâ' apa-apana, yâ. Gerungan lekka'. Ayo. Dris, Dris, yâ, Dris. Malè anu, Dris. Oh, yâ, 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 bâdâ. Tenang. Iyâ, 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 iyâ. Yâ, bendahara kan ghi' bâdâ kas, ah. Yâ. Kan jhâ' lo' bendahara. Yâ, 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 Lè', mellèaghi menoman. Sè makalowar pèssè kan kodhu bendahara. Pak Kalèbun, engkèn. Samangkèn atas perintah sunnah Rasul nèka. Bârâmma? Hari Arafah. Kodhu apowasa mangkèn. Apowasa lakar. Ta' ollè, empon. Arowa, iyâ. Mon lakar iyâ, can dhâbuna ghuru, mon apowasa saarè, saarè satèya rè, dusana sè adâ' bân sè budi. Arè buru, buru, Kak, buru. Iyâ, iyâ, tolong, jhâ' ta' apowasa. Ta' apowasa, ta' sahur. Artèna kaloppaè, ta' sahur, bhender-bhender. Malem. Share nyapo' malem. Iyâ, la dung-kadung la. Iyâ, ngikuti sunnah Rasul ghi malem. Nèka, anèka pon bârâmma napa potos napa enten, mosawarah torè? Anjâ' rè, iyâ bhender-bhender yâ, anu, arè santai bhâi. Arèya sè ètampillaghinah, engko' karè sanggup ka Pak Camat, takbir online rèya. Mayu apa? Mon bâdâ neng dhisa-dhisa sè laèn, baik Tongtong, apalah arowa Tongtong Serek, umpamana. Kaya Sintung, Pak. Sintung, umpamana. Sè kemma sè adhu, Banjari, ko' kan andi' Banjari dinna'. Apa jârèya? Ah, lebih bagus Banjari sè tambah Banjari, Pak Kalèbun sè panjhennengngan. Bâdâ panggungnga. Kelihatannya indah, sholawat sampèyan. Sè laèn. Iya, tapè sè masang apa? Mon Lè' Kadar kan saronèn ta' adhu, Pak Kalèbun. Bânnè sambi lagi malem takbiran. Bânnè kan saronèn, Tongtong Serek, sè Lè' Samsul nèko kan anu Sintung. Ta' adhu. Laju makoli. Pasar. Ngangghuy panggung. Ngangghuy panggung. Ngghi. Berarti untuk bun kalèbun sè laèn nèka harus menghimbau masyarakatnya untuk tidak bertakbir. Ah, ngghi, lerres. Bertakbir online saja. Atakbir è compo' mon warga, bân binèna. Ngghi. Oh, sè kabunten bun kalèbun. Bun kalèbun sè online. Videonya dikirim ke Bapak Bupati Sumenep. Tapi lebih bagus lagi, mon daripada pasang panggung, ya, mon bolana dalam jangka rèya masih agak Setengah arè, panjang. Setengah arè. Tapè mon neng è pondhuk apa, ta' arapa jâ, mon masalah Speaker. Speaker. Biro pon, kan, maksudnya. Tapè jâ' arèna neng pendopo. Apa, Pak? Tarawih? Mon bisa bâdâ pendopo. Iyâ, maksudnya, mon coba di pendopo, kan, ta' arapa. Pendopo, nah. Selawat Banjari coba di pendopo. Lah, karena pendopo. Iyâ, amara, mara setujuin sih, kan, bagus. Apa ngangghuy seronèn? Ampon, Pak Kalèbun. Bukan tempatnya. Sintung ta' dukung bârâ. Bukan, bukan. Al-Banjari. Al-Banjari. Sè èkaghungè. Setuju, setuju. Setuju, mon Banjari. Banjari sè Tambah Agung Tèmor, setuju, mantep lakar sowarana. Aduh. Sè maos sholawat. Arè ko' ghi' ta' ollè ngoca', arè kan mendadak kan dhâggi'ân. Engko' anu na'-kana', mon la setuju ka Banjari, engko' kan na'-kana' perangkat dhisa termasuk bâdâ sè noro' kan. Ta' kakabbhi polana. È Banjari nèka sè binè'an, yâ, Mas? Enjâ', lakè'. Lakè'. Tapè yâ, bâdâ kasanggupan untuk Banjari kaangghuy sè abawa dhâggi' mon ta' dhisa jhâ' sè Tèmor. Kalèbun bulu kènè'. Ah, siap, siap, betul. Perwakilan. Ah, coba. Pènang, pènang ngodâ. Anèka cè' nyamana mon yâ anu nèka èkocèk pas èjhâmo. Mantap. Mantep, bisa. Kak? Kak? Apa? Ma' bâdâ enna' bân, Kak? Kompolan, ma' apa bân mènta enna'? Ko' nyarè lakè, bâdâ tang lakè, yâ? Lakè sapa bâ'ân? Arowa kalèbun Mas Sahes, ro kalèbun Gung Tèmor, tang lakè, Kak. Aro lakè, Mbak? Iyâ. Ma' engko' ta' tao molaè, Mbak, jhâ' bânnè kalèbun Gung Tèmor. Dhâddhi ta' abâlâ, jhâ'. Abâlâna binè tong, dhâddhi abinè du'ân, bân, Mbak. Èrèken engko' binèna. Para' sabulân la ta' molè. Jhâ' ngèr-ngèr, wa' bâdâ santai. Bâdâ, yâ, Kak, yâ? Bân ta' èberri' pèssè sakalè, yâ, Kak? Adâ', ko' nyandhâ accem terro makan ana'. Tajâ' èsen salbâdâ. Entar, è. Awas. Bâdâ, yâ? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Iyâ, Kak. Ayo, ayo, lakè, Mbak. Ayo, ayo. Yo, ma', yo, ku. Yâ, iyâ. Tanpa jelas, yâ. Oh, nyamana bân bâdâ dinna', Kak. Para' sabulân bân ta' molè nyamana bân bâdâ dinna'. Apa èkalako rèya? Oh, polana bânnya' kancana bun kalèbun bân pas takèr ta' enga' ka engko' bân ka ana'en. Sapa, Kak? Paya, paya, paya. Apana paya? Sapa, Kak? Apa bâ'en ngater, yâ? Bâ'en ngater, oh, bârâmma? Ah, kok ketemu di luar? Arapa, arapa, Kingan? Arapa? Elo, bâ'en sapa rè, Lè'? Aduh. Elo, yâ, yâ, mara jhâ' arosak, anu, arè pertemuan bân Bung Lè', bun bân jhâ' arosak citra nangko', citra, citra hand body. Bânnè engko' dhâggi' acara arè ko' èpatodus bâ'en nyaman. Mayu, arebbhâk, arebbhâk. Ma' todus, jhâ' engko' binèna, jhâ' engko' binèna, ta' yâ, ko'. Oh, dhâggi' anan sè bengko', teken ollèna olar. Engko' ta' alakè olar, ko' bânnè ollèna mèmpèr, wa. Ah. Salah. Wah, elo, Pak Kosam, Bang Beremah. Pak Kosam, Beremah. Ta' enga' la, ta' enga' la. Orèng lakè nèka kapra. Maksudnya lakè nèka abinè nèka akaluwarga bânnè ghun sèttong ghuna. Mas, napa, Sulas? Mas, napa? Tapè kodhu adil. Ah, mon ta' siap adil, jhâ' apè-rampè, jhâ' apè-rampè. Yang sè kamma. Ini nomor dua. Aduh, arè. Para' sabulân. Arè bânnè karo kali ya, arè engko' ka binè rosak gitu. Malè, malè. Bilâ, bilâ tao, bilâ tao. Mon abinè polè, kalèbun rè kapra, abinè apa rampè kapra, poko' adil, poko' abâlâ ghâllu ka sè towa. Sè ta' èbâlânjhâi. Engko' nyandhâ' acem terro ngajhâjhâna ana', engko' nyandhâ' acem. Pola dhâddhi kalèbun bân kaloppaè ka engko'. Dhâddhi kalèbun rè sakejjhâ', sakejjhâ'. Jhâ' èmataè, jhâ' èmataè. Engko' ngako ka engko', dhi engko' èpaggu'-paggu' jhâ' arè kan ngako andi' ana', ta' èbâlânjhâi. Wah. Engko' ta' andi' binè. Binè engko' sèttong. Wah. Maksudnya sè resmi? Iyâ, sè. Iyâ, mon resmi kan berarti bâdâ sè Amèmpè. Ora amèmpè. Iyâ, bânnè binè engko'. Sapa? Sapa engko'? Sapa engko'? Sapa? Dhâddhi ro, anang ro, mara, amèmpè. Mara, amèmpè bân olar, mara, ya. Engko' tanya. Bân bâ'ân. Engko' tanya'aghi sapa nyamana, engko' jelas ta' kèra tao. Ta' kèra tao. Mon cara engko' ta' ro-noro' aka, ta' ro-noro'. Ayo, molè, bilâ, ya. Ta' ro-noro' aka. Molè, molè, molè. Bâ'ân mon pagghun, bâ'ân mon pagghun. Saporana bun kalèbun sadhâjâ ghi, saporana. Bâ'ân mon pagghun nga' jârèya, èfitna engko' ra'yat bân mèlè ta' èpèlè polè dong bân. Napa? Dina, Dina, ayo molè, molè. Napa, napa bâdâ duwâ', napa bâdâ duwâ', lahir dan batin. Bâ'ân dâ' remma sè la batin, bâ'ân ta' nafkaè, pola batinna bâ'ân kerso. Hah? Wah, atanya ka kalèbun Ripin, ro. Jâmona, jâmona. Enggak, molè. Molè, mayu, molè. Molè, mayu, molè. Molè.